Proverbs bung 16 chang 3. Nabolna toh chun chu Pakai apedoh jingin, chutile nathilbol naboncha doh jing ding ahi. Proverbs bung 16 chang 3. Ni pao khat in sim kit nge. Proverbs chapter 16, verse 3. Commit your work to the Lord, and your plans will be established. Proverbs chapter 16, verse 3. Pathen in ibonchauva ding phatthei boh piu hen lang. Adehset a tukum a, kum ding a mu a ding phatthei boh pi tau hen. Amen. Chia kahin seinom, sot lou ding. Khat le ni bou kahin sei a kahin sei jing ding. Hichu lunglut tah in ngai uvin lang. Chule kasim nauva jong kithopi mama diu ahi ti chu kinepna lentah in kum a kahin sei jing tin. Hiche a kona mudoh thei chu ipi ham tia ahile, mi hi mi hiuvin, leiset a hing hi lai uvin, inu le ipa te hon, doulupi pen a inei u, eiho ihiuvin. Tunin, mi mantam ihiuvin, imantam nau hi kihet cheh utin. Tuna lekha lai a isim u hi, amo sim chu mi bol. Khonunga iti, vaso them am ti, tutup ni tuma hi lekha sim ihiuvin. Ding tu kei ho uvin jong, in langa po, kachapa hi adam nadi o, kachanu hi adam jing nadi o, alekha simna ipi ati dem, ahilouleh akimanchah nauva hin, ipi ti hinkho man diu vem tia hi, lungkham tah a hinkho man uva, eiho hi, namsai nama, tia hi, eihi gel jing uvin, hichu chu geldoh jing pumin lekha sim jing uvin, tunin, ijou a, loi te hon ahin sei jouse chu chu kan man si ding ahi ta, hiche lama chun hung tapong katin, tuni lekha simna ding uva hin ipi ipi hi bol ngai vem ti hi khat le ni kahin sei ding ahi. Lekha isimna ding uva hin amasapen pen in thil dang, thil dang jong kati poi. Pathen hi sumil pou te ti hi, kasei nom mama jing in ajeh chu Pathen umlou a hi ilolhin lou diu ahi. Tunin lekha isim kon uva ahile Bible at least chapter khat beh ahilouleh verse khat beh ho sim utin. Abana lekha sim diu ahin. Ilekha sim nauva chu ichan khat a lunglutna hung kibe intin, thanopna hung kibe intin, chuti ma hile, ihet theilou pa vang chu ihet theinauva hung kibe ding ahi ti hi kaseidoh nom in. Tunia isei ho hi, itahsan uva le ichung uva hi thilpha jing ding ti kasei nom in. Chule anina hin, akhatna chu Pathen ihet diu, Pathen igin diu ti chu achomlam ma kasei in. Chule anina hin, tukum a teachers ahilouleh warden inei ho, Sir Sam hi, Miss Pui hi, chule Miss Chong hi, sorry, Madam Chong hi, amaho jouse hi, ija diu kadei mama jing a, hichu, Bible in, lan jong asei in, sanga le jo ija ahile, ilolhin ding ahi, sei diu ahi. Hijeh chun, ilolhin theina diuva chu, isanga le jo, laiya i umnauva, laiya na umnauva hi, inu ipa, ahilou ahile, nabel thei u, nabel u, naseilhah thei nau chu, Sir Sam ahin, Miss Nu ahin, Madam Nu ahin. Amaho thum koma hin nalunggel ho sei jiuvin lang, jachat jiuvin lang, khat lam jiuvin lang, nu le pa bang gel uvin lang, nadei nangei u sei jiuvin lang. Hiti chun, nalungthim u chu hung kipah intin, hiche lai na umnau jong hi, nalungmon diu ahi. Ahinla, nalunggel ho chu nasei louva, nalungthim uva chu napuh jing uva le vang chu, nalekha sim u vang chu, ahin suboi ding, ahilou ahile, lekha nasim nauva chu, lolhinna namu thei uve. Hijeh a chu lolhinna namu theina diuva chu, laiya, kahin sei ho, warden te ho hi, lungset tah in, tunin abel in, naote ho kahin thum uvin, respect in, ana ja ding uvin lang. Ajeh chu, naja louva ahile, tia nasei, nalolhin lou. Nge, teachers, ahilouleh warden khat in naja le chun, phat khat le asei thei jong um intin, phat khat le eiho dinga phatchom tahtah, ihinkho kidodohna, ilekha simnauva, ichan khat a phatchomna ahin seidoh thei uve. Imi nalai uvin, sei thei bol thei jong nei uve, hijongle hiche chu nangho jong hethem jiuvin lang, hiti chun, kingailut tah in, hiti chun respect jong, respect pe jing leu chun, ikinu chu respect ahin na, respect chu pe jing pou le, Pathen in lolhinna, ilekha simnauva ahin pe diu ahi, ti chu kasei nom in. Athumna chun, hiche laiya nangho naumnauva hin, numei ho jong namu uvin, pasal ho jong namu uvin. Hiche naumnauva hin, khat le khat kingailu uvin lang, Sir Sam jong asei ni uvin katahsan in, khat le khat kingailu jing uvin lang. Ajeh chu, ipi tabang hinkho situation natu ham, natu diu ham ti hi sei thei poi. Hijeh a chu, tunin kho laiya um ho hi ga kile leu chun, you may be all complete now, ahivanga chu jing nikho, thai nikho khat le chun, naloi ho khat le ni jong in langa um mai thei na, koi ni jat chom chom jat kisei thei lou in. Hijeh a chu hiche lai, naumna sung uva hin, kingailu tah in um jing uvin lang, mi min koi sei thei ahi poi. Jing le thai jong, kidammo thei, kithei in. Hijeh a chu, lai naum sung uva hin, khat le khat kingailu uvin lang, adammo vei sem jongle, Gul le me ho kidoppi them le kidoppi u tin, aban le tui ho, angai chat u le tui ho thaopi u tin, donsah u tin. Insung bangin um uvin lang, kingailu jing uvin lang. Asanga tah loi, loi ti mai le, he u ham, he nao ham, ti thei ham na. Ahilou le, sanga neo jo hong chu, ita chu, chuti bang ma chu ni na chu, ki respect tu del del a, ita chu ini khom, ini thei ni jong le, khat le khat ga share tu jiu uvin lang. Hiti chun, um khom jing leu chun, nangho dia jong, hiche lai camping na um nauva hi, lungmonna, lhamonna, nang na nei diu, na kipa diu, achaina le, lungmonna na hin mo diu, ti chu ka sei nom hin tin. Chule, achaina pen pen a ka sei nom khat um in. Kei hi, kei hi ma bang uvin. Khatvei loi te ho jong hung lui jin khut ba bi bi na. Hichu, best dang ho khu ba be leu chun, agei um ma le, kiphat lama i langa kile mun je ta na. Keiho best hi, akiphat, sina kong gei bang uvin. Kisei dan, bui hi, bui pum pum a ka mu hi, he ki mu, ka bui na chung sa lo a. Tia ka mu pau he. Best dang ho khu na mu lo mai thei na. Hichu achung ba kipa thu sei uvin. Sei ma bang in achaina in sei ta katin. Achaina pen a ka sei nom chu, kei hi kum ni, camping a ka nam in chu lai a hi. Hiche a mun a hi, ipi ka sei nom ham tia ahile. Tuni nikho hi, nangho hi, camping a na um nauva hi. Ka sei thei poi na, ka sei thei poi. Hiche exam na hin bol na diu va hi. Tuni nikho hi, ha gunchu tah na sim mai thei. Lunglut tah na sim mai thei. Ahilou ahile. Pathen koma jong, na hi thei na chan a, jingkah na lhah sun ahilou le. Na mut thei ahilou le, na neh put ti kon hi jong le, taona na man mai thei, Pathen a jong na hat mai thei. Lekha lama jong na kiham bol mai thei. Na loi ho imut nunga jong, extra time na, loi ho mut nunga jong ngai lekha ni kisim ji. Ti chu, ta pan gunchu tah a, na loi ho sanga chu, extraordinary a thil na bol mai thei. Um jong um thei na, um thei mong e choi. Hijongle, pen a hitabang mi nei, mi na chung chuna jong, nang lolhin lal kha le, tia ka sei e, tia lo chu, mana lam teo. Na lolhin mai thei, na lolhin lal kha jongle, Pathen in, kei a dinga, ahoi jo, apha jo, ka hinkho a dinga, eiboipi e, tin ka lau tin. Do not give up na. Give up bol hih uvin lang, camping a hung um thei a, hung um kit uvin lang, kum ni hi hen lang, kum thum hi hen lang, kum li hi hen lang, kum nga hi hen lang, um uvin na. I'm sure. Tabang chu, a um thei thei diu e. Hin khu hi, i gel sanga hoi jong ka sai kum ni, kei jong, kum ni ka um in. Hiche kum ni ka um jou ahin, a kum ni a jou chun, Pathen in, kei a dinga, apha jo, ahoi jo, eiboipi ho tamtah hi seidoh in ka nei. Tunin sei jong le, ka sei chim lou ding, ka sei jou lou ding. Sir Sang kom jong ka share jin, phatchomna ho lou le. Kum ni, ani vei chan ani kum a, ka lungna sunga ka phatchomna ho tamtah ka sei. Pathen in hiche lai mun a, eihin sol kit e tin jong. Ama kom jong, Sir Sang jong, ahet lai ding a ka tahsan in. Ama kom a jong kan ha sei jin. Hiche ma bang in chan ho jong ka sei bang a ka sei le ja kan sei pen jong. Tunin na lolhin lang vei thei jong le. Lungneo hih uvin lang, camping ka sei ma chu ni vei thum vei, um thei jong le, um kit uvin lang. Lekha hi, lolhin teitei ding in sim u tin, bo sim sim pou tin. Lolhin teitei ding in sim u tin. Ahi sa na tulai gal mai hi, Meitei te toh gal nei uvin. Meitei te jong chan khat education na, hung bol u ahi. Eiho jong i kiham bol ding u, khonunga khompi, i nam sung uva dinga khompi hiuvin. Tunin, hiche, i khompi hinau hi, kilangdoh sah u tin jai, taona kahin lam banga chun. Tunin, gam le nam a dia kineppi hiuvin. Tunia eiho, in kuten nei kineppi uvin, i chan ho nei kineppi uvin. Hijeh chun, khonung le, gam le nam a dinga, tunia lekha sim nau pa hi, mei langa ban jot nau jong nei mei thei u, doctor jong hung kai mei thei u, thei u khat ding le, sir, sir, madam, madam, hung ti mei thei u na. Ahilou le miss dang respect tah, eiho, tunin le senior hi jong le, ko ja pa kan nei mei thei u. Tunin hi jo chu, nga la long be jing na, kan kineppi be jing uvin, lekha sim nau bang ko jo na. Sir ho ban chu IPS jong hung hi mei thei u na. IAS jong hung hi mei thei u. Tunin, la hin, genthei kisau uvin lang hi jong le chun, ni u ka la hung lolhin diu e. Proverb khat sei ka tin na. Genthei na lou le, lolhinna um poi. Chu, chu na ka sei poi. Tuin, prize ka ti. You hand over. Ani pan tau chana na. Yung lo na, lo na. Nang na hung jing na nung tu me, ala khat chiben kibol u te na. Takin masung ka, oh. Video cut ti. Hello. Kei chim ka, ni, ni mana la. Ha? Kim na ka mo, ka hom ngai, ka hop, ka hom ngai. Na hop ngai jo. Refreshment time. Refreshment, refreshment. Prize. Ei, bro, ada na kap ham? Abai na kap bo. Abai na. Abai na. Abo na tunga ka achu. Abo pi ka. Itu ada na. Refreshment time. Cake chu mo. Prize. Abu ngai lo. Nang lo bore kita. Nang lo bore kita. Be, bang bore. Chalo. Nang lo la kan zep de. Kei hung la kei se ba.